Puilano sal thangtwtwi jorao media rokno belai khe ang hambai ma rwo. Tamni hinkhe ang sanani hima khe norokno jora mama bai norokno belai khe ani kha bai norokno ang hambai ma rwo. Tamni hinkhe 24 tarik ni dino je Mandoio gothana wngkha. Aboni pore yang Khumulwng go bahaino party office bokhokjakha. Aboni tain dino 25 tarik je o Hoitrai bini nukhungo thangwi bono je silai kogo hwnwi hwnmani abo soi soi abo kubui ya, abo mitha chini bwsarokno obo hai khe je chini bwsarokno je case rwui mitha koktha bai case rwui abo hai khe ubrum jabrum khai rwmani. Abo belai khe ang bwkha dukhu nango. Chini bwsarok a dino nogo se kunu jaga se kutuliya. Nogo se a dino khe bahai khe le o Hoitrai ni nogo thangwi nai borok Hoitrai no silai kogwi manba. Hai phano o Hoitrai silai kogo hwnwi je samani abo bokha samani abo kok soi da wngkha na lukorok naisik naidi bini a kok samano abo ereng ereng abo mungsa jaga chukya ang khe ma hwno. Abo bokha sao tam hwnwi bini khaklabo silai thonwi bo a nalno romwi se urugwi kharti kaphu. Hwnkhe a kharphuru bo o Hoitrai bini a yasino bo hai khe da khar, aboni bagwi de bini yasi o wngkok guli nang. Jodi no guli nang kha hwnkhe bini a yasi bo dwrwksa se wng thangkha mo. Abo soi soi guli kongma dang si norok nai nai bwla lukurok. Uansugwi naibai di kisa, aboni bagwi ang belai khe kha dukhu nango. Ani bwsa onotho bahai khe case rwjagwi piring paring khaiwi nukhungo chapjakya khaimani bagwi belai khe ang dukhu nango. Lukurok naisigwi naidi, norok bahai ma tong, norok soi soi da, abo kubui kok hwnwi uansuk, abo soiya, abo mitha kok. Borok kun dino a dino thangwi o Hoitraino borok silai kokya. Norok uansugwi naibai di. Aboni bagwi ang lukurokno sana muchungo. Nai tongnai chini takhuk bukhuk lukurokno. A kok, o kok wngkha, abo soi soino norok uansugwi naidi. Belai khe abo mitha, mitha samung khaimani bagwi a Hoitrai. Bo dati dati a case no withdraw khai rwthwng, rwya hwnkhe chwng palta case ri rwnai. Chwng abo hai hwnwi ang uansugwi tongo, lukurok norok nai tongdi, ang abo hai kheno kok sana muchungo, o Hoitrai. Bo jodi no a case no dati dati rosa khibiya hwnkhe chwngbo palta case rwnai, chwngbo bono sasti rwnai. Ani bwsai simi da ubru jabrung khainai, bwsa biyang, bihik biyang, buma biyang, abo hai khe chwng tongnai na ba? Hoitrai khe bo tung tung kha tongnai aro, bo sabo bai rang cha rwjak. Musuk bwsa, Hoitrai, kubuino phari chwng nailainai, lukurok norok nai tongdi. Aswkno ang saisinai, tai oboni ukologo, tai bini bihik bwsarok sanai, borokni khugo bo norok khwnai naidi, borok tamo sa, aswkno ang saisinai kok.